Assalamualaikum. Sekarang untuk tutorial bagaimana kalau batuk ya, batuk berdahak ataupun batuk kering. Nah, ini kita pasang di sini ya, di leher dengan kuningnya di tengah, kemudian putihnya di yang di bawah ini, putihnya di tengah juga. Pasang dulu di sini, kemudian di sini ya. Lakukan ini beberapa menit ya. Dan rasakan perubahannya. Jika membaik, diteruskan sampai sembuh. Demikian, terima kasih.